Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope everyone is doing great. Nathum katongali Happy New Year iwui shang eina khamahai zingkum ngasāserranu. Okay, achiva Abu Market li yaothui kayanghaosa. Hanting hanra kateokha lora, laga upstairs li second hand kachungkha yore da hānga, kha iva makayānglākranga. Chieina khi mamayor kaji chi ithum katonga kayāngsa. Ho, ho, ho. Tare, tare, tare. Athula ki jakha. Agam kamatla. Broccoli kg li shākha pat fila. Oho. Yo, iva. Yo, pat fila de. Kadiya sangmihaolu. Khi khala hi. Ne. Laga. Carrot chi kg li na kayākha? Sakta lei cha hiva. Tangkhai mihaolu cho. Cauliflower ba kilo. Salad tham phasāra. Malei na ya. Iri mani khe. Tomato hala. Chi hi 80 mil cho. 75. Oh, marok, okay, marok kha khamathā chi. Okay. Marok hina va kayākha da? Marok shākhani. Kwakta li jang. Tomato mathāmei dei. Tomato hi mathāmei kana leiya. Khangapet masangmilu. Marok, marok ni le. Tomato na kayākha ya? Ina cauliflower. Cauliflower khuila. Tham se ve, ram liang chak chak leilaga. Thao. Chi mara. Machi masa. Gor bai hui. Kayākha hāngthā leilei jo. Alu. Mai. Mai. Squash leisāra. Hawai matom leisāra ya. Kayākha hāngthā maleilei ya. Chi thingkni ne. Thingkni ne. Ot, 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 sam de ja. To sang ya, mi so pei ran jila. Kha, kya kha? Hi le rit na, ha ko plastic ko ka mi la ko jo. Rit na, ha hi la. Na ji sa si. Kha, kya kha hi le? Maleilaga. Oho. Apple na khuila. Ili. Ili apple. Pomegranate. Khuina ya. Khuina da. Ang yung ga ka, ka le. Te hili mi yorlaga vai va no. Aja first line ji das. Same ne. Oh. Kachi ban thak ne ya. Kachi ban thak ne ya. Hi aman kayā da. Lo. Kisa ji le. Hey. Tanap se. Tungli. Kare ma tanap se. Ava market wui atungli second hand pemda yori chi yangasne. Ava market wui atung. Hina jacket. Na jacket. Ish, na le ko ya. Size mazatni khala. Hi kayākha da man. Thana te. Size mazatni khala. Awui achon ma khale fai. Chamrao aliva. Chamrao. Na kayang na okthui. Chong ben. Apam hi ringkaphā akhana, naoshinao, khararnao, long pant, jacket, thāda everything katonga hang sāmisera da kakapang chi ringphānāya. Second hand na, ara. Second hand. Ara ishi azingvak tao second hand wui pheiwok vāyanghaosa, pheiwok. Azingli dukan akha leiwo, ashiwui chi thangkachida kathar phutsangmaide. Thangkachi machilala hada thangkakep leilaga phutsangshon kachi theiwo. China, chili pheiwok vāyanghaosa. Ara khuiwui taxi lei thāda. Yellow chi khangsangmida phānāile. Boots. Boots pink. Pheiwok hi lupā 100. Katonga hi lupā 100. Lupā 100. Hiwuili katonga shākasar chila. Hiwui hila. Okthuida shu lupā 100 mangmang haila. Discount. Discount mida khalei wo ashi hi. Shanaowui boots. Ba sha sha. Dhanat le ya, hiyo khamkang, gani khamkang nara. Ba sha sha. Ba sha sha hila, ba sha kaput. Dhanat le. Jamra. Da krom zang ne ba sha sha wi. Chu chu le hak nara. 45. Adidas Superstar. Sports shoes. Oh, na shao pheo picture mazang na. Thāda haknare. Yo. Na shao jiakha athum maningla, arui, zingkum T-shirt. Chini T-shirt. Zangna. Thāda haknare ya. Haknare. Second hand pi hop, Ukhrul second hand pi hop. Zangmeida. Ha. Zangmeida. Shabingla sangpaira hiva. Size 30 order leida. Kut khamathā zangleiya. Ha? Kut khamathā zangleiya. Ha? Kut sang i size maningmana. Kut yangna ya? Kut bai char na khala bai. Chita char. Oh, khamathā ye. Hiva aman kayākha da? Shaknaya. That leida. Andawui sangphai. Andawui makanglāk. Adidas. Adidas. Bag. Arui shojila bag hi. Naoshinao school bag mazangmana ya. Second hand wui bag. Hiva aman kayākha khala ya? 500 ya. Thāda. Pillow cover kakhuibing chi hina yo hi. Hina set piece kathum. Piece avāva leilapa shākhanini. Kha quality mathānai. Paina three piece. Paina kachar hina four piece. Mathānai. Pillow cover kachar ni khamsangai. Nathumla vāyanglu. Khamathā kachungkha zangda lei. Kachar makhani set set eina yang color khamathā kachungkha zangda lei. Hi set na hi set. Skirt. Skirt. Size kateona. Oh, okay. Khamathā. Here's a set. Here's a set. Chaman kya kata? Thākha rik dia pa china man kya kata? Paina kya ta paina ba? Sāthum. Sāthum. Ahanda sakta leikha, season phāra. Shikari mne shima, kotra ni. Kotra ma hande la. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next video. Bye.